Ua teena e le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt, moliaga e 16 e faasaga ia te ia. O le fa o ia moliaga lea e aofia i le taupulepule ma le tuuina atu o ni faamatalaga taufaasese, ma o lo o molia faatasi ai o ia ma le Afioga i le Faipule ia Fepuleai Faimata-Sua, Lio Faataumalama Auava, Sivai Kepi, Lisa Schmitz ma Samuelu Sua. E 5 vaiaso o faatulaga e iloilo ai mau o lea mataupu mai le aso 25 o Me seia oo i le aso 26 o Iuni 2025. O isi moliaga e 12, lea e aofia ai moliaga e 5, o le fai o ni faamatalaga e tauleagaina ai se isi tagata, 5 moliaga o le lafoina o ni upu taufaifai ma le matagā. O ia moliaga o le a suesueina i le masina o Aukuso. O nei moliaga ma tuuaiga e fesootai uma i le maliu o le alii talavou o Tuuau Maletino i se faalavelave tau taavale i Vaitele i le masina o Aperila 2021. Ua 4 tausaga o lenei faalavelave peitai, e leai se isi ua molia ai. Ma o suesuega foi a leoleo ua agai i isi vaega e fesootai ma le faalavelave, ae pei ua muta le suesueina po o ai tonu le tagata na aveina le taavale lea na maliu ai lea alii talavou.